à tous, c'est Anaïs et bienvenue sur ma chaîne. On se retrouve aujourd'hui avec un maquillage skeleton sur le thème d'Halloween. Alors si vous voulez voir la réalisation de ce maquillage, continuez à regarder. Pour commencer, j'utilise un crayon blanc de chez Golden Rose pour définir mes principaux repères et mes principales marques. Je viens donc créer deux demi-cercles au niveau des tempes et la fameuse mâchoire skeleton au niveau des joues. Au niveau des yeux, je viens créer une sorte de rond qui commence au-dessus des sourcils et qui se prolonge jusque dans le creux du cerne. Et je viens ensuite créer un nez avec deux pointes vers le haut qui se compose globalement de deux triangles. J'utilise ensuite la White Base de la gamme SFX de la marque Revolution Pro, qui est un fond de teint en crème de couleur blanc. Et je viens l'étaler sur toutes les parties du visage que je viens de délimiter. Avec un fard à loup noir de la marque Maroon Paradise, je viens remplir les parties du visage que l'on a laissées vides et qui va permettre de creuser le visage et de donner un aspect plus anguleux. J'en applique donc sur les tempes, tout le long de la mâchoire, et sans oublier bien sûr les oreilles, même si ce n'est pas la partie la plus agréable à démaquiller par la suite. Je viens ensuite remplir mes deux ronds autour des yeux. Et je viens enfin remplir en noir mon nez composé de deux triangles en utilisant un pinceau beaucoup plus fin pour avoir plus de détails et de précision. Avec un crayon noir de chez Black Up, je viens ensuite noircir ma muqueuse inférieure. Je reprends maintenant mon fard crème de chez Revolution Pro et je viens fondre l'intérieur de ma mâchoire skeleton pour obtenir une teinte grise qui est donc une couleur de transition entre le blanc et le noir. Je m'assure donc de fondre vraiment bien le blanc et le noir à l'intérieur de la mâchoire, mais de garder l'extérieur de la mâchoire vraiment net et vraiment délimité. Je viens ensuite fixer tout ça avec une poudre blanche ou une poudre translucide. J'utilise ici la White Base Face Powder de la gamme SFX de la marque Revolution Pro, qui va me permettre, comme je le disais, de fixer ma base blanche qui était une base crème, mais aussi d'apporter de légers sous-tons blancs. Je viens ensuite avec mon fard à loup noir créer des rides d'expression colérique à mon skeleton en fronçant les sourcils et en dessinant des lignes par-dessus pour avoir un repère. Je viens ensuite lui apporter des reliefs tout autour des yeux, mais également des fissures qui partent du haut du crâne et qui descendent sur le front. J'utilise maintenant des fards à loup de chez Maroon Paradise en teinte bleue, rose, jaune,
vert foncé, vert clair, pour reprendre les couleurs de la perruque, pour créer les dents colorées de mon skeleton. Je viens créer des dents en forme de gouttes et j'essaye de garder plus ou moins la même taille pour toutes les dents. Avec mon fard à loup noir, je viens aussi étirer les commissures des lèvres, ce qui me permet d'accentuer encore plus la bouche, mais aussi de créer un repère pour que toutes mes dents soient bien alignées. Une fois que toutes mes dents sont dessinées, je viens les accentuer en créant un contour autour de chacune d'entre elles, toujours avec mon fard à loup noir. Je viens aussi rajouter des détails à l'intérieur de la mâchoire en créant plein de petits traits noirs qui épousent la forme de la mâchoire et la renforcent. Je viens maintenant ajouter des détails de couleur sur le masque skeleton en lui-même. Et ça va me permettre d'ajouter des points de lumière au masque skeleton, mais aussi d'avoir un rappel couleur par rapport aux dents pour avoir un ensemble plus cohérent. J'utilise maintenant un fard à loup blanc pour dessiner mes os sur le cou et sur les clavicules. Je n'ai par contre pas du tout cherché ici à avoir une représentation exacte des os humains, mais plutôt avoir des formes géométriques pour reprendre l'idée un peu graphique des dents. Je reprends mon fard à loup noir pour peindre en noir l'espace créé entre les os et donc toujours pour creuser mon skeleton. Ce qui fait également une grosse différence dans le skeleton, je trouve, c'est vraiment de creuser aussi avec le noir l'espace cheveux entre les tempes et la mâchoire. Et je continue donc à mettre du fard à loup noir sur toutes les parties à découvert. Toujours pour avoir un rappel couleur par rapport aux dents, je viens rajouter des touches de couleurs aléatoires sur les os blancs du skeleton, en reprenant bien sûr les mêmes couleurs que celles utilisées sur les dents. J'applique ensuite mon wig cap pour contenir tous mes cheveux et les bloquer. Et je viens ensuite enfiler cette magnifique perruque multicolore en l'enfilant par le bas. Une fois que la perruque est bien mise en place et stylisée, je viens appliquer le volume styliste Lash Extension Mascara de chez Essence. Non pas pour avoir des cils plus longs ou plus fournis, mais pour qu'ils soient de la même couleur et qu'ils se fondent au noir autour des yeux du skeleton. Et enfin, pour terminer, j'ai réaccentué le noir autour des yeux du skeleton qui avait pu migrer. Et voilà, j'espère que cette vidéo vous a plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à la liker et à vous abonner à ma chaîne pour de prochaines vidéos.